Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kembali lagi bersama Hasna Teknik Channel Di video kali ini saya akan membahas sebuah mesin gerinda dari produknya Hitachi Yaitu G10SQ ya Gerinda produknya Hitachi ini merupakan mesin gerinda dengan desain yang menurut saya itu langka ya Karena bagian switch on off atau saklarnya sendiri itu berbeda dengan yang lain ya teman-teman. Nih di sini pun udah di tulisin ya teman-teman nomor satu sama nomor dua ini switch on off nya itu beda dari yang lain ya teman-teman dan kita akan langsung aja buka seperti apa isinya untuk kita G10 SQ ini ya teman-teman kita langsung buka kardusnya ini kita buka dulu kardusnya untuk isinya sendiri seperti ini teman-teman ada bawaannya yaitu yang pertama pasti kita akan menambahkan buku manual atau buku petunjuk berwarna putih seperti ini. Ini juga ada tulisannya Hitachi dan tipe-tipe gerindanya. Dan ini adalah gerindanya G10SQ dari Hitachi. Nah, kita akan pinggirkan dulu gerindanya G10SQ ini dan kita akan lihat lagi bawaannya, yaitu ada ini pegangan buat gerindanya. Terus ada lagi bawaannya yaitu pengaman untuk batu gerindanya ya. Ketika kita menggerinda terdapatkan kita pengaman ini ya teman-teman. Dan terus ada lagi bawaannya ini dia yaitu kunci gerinda kunci gerinda seperti ini. Dan ini dia mesinnya Hitachi G10SQ dengan desain warna hitam dan warna hijau muda. Ini cukup menarik ya. Dan antara lekuk-lekukan di bagian bodi mesinnya ini ini juga cukup enak ya untuk dipandang mata jadi ada kayak garis-garis melengkung-melengkung ini teman-teman jadi enak untuk dipandang ya teman-teman dan untuk pada build kualitinya sendiri walaupun ini berwarna hitam tapi ini hitam doff ya ini juga cukup halus ya ketika kita dipegang seperti ini ini rasanya halus jadi enggak kasar ya teman-teman enggak -teman. ngecap ini sidik jari kita ya teman-teman untuk dari belakangnya ini seperti ini ya dia ada garis-garisnya seperti ini ya teman-teman dan untuk pada bagian ini atasnya ini ada tulisan hitachi seperti ini dan ini di atas tulisan hitachi ada seperti garis-garis empat -garis ini untuk dipegang supaya lebih enak atau lebih cengkram ya teman-teman dan di bawah ini ada lubang untuk sirkulasi ini juga cukup lebar-lebar ya teman-teman dan ini adalah untuk kepala gerindanya dan kepala gerindanya ini sudah menggunakan besi ya jadi bearing boxnya ini udah besi jadi kalau bearingnya rusak ini ganti bearingnya aja ini bisa ya nggak seperti adiknya yaitu g 11 s itu harus ganti sama bearing boxnya kalau bearingnya udah rusak kalau ini ganti bearingnya aja udah bisa teman-teman jadi lebih praktis dan ini untuk bagian atas kepalanya ini desainnya ini hampir sama dengan g 11 s dan ini untuk penekan ya untuk ketika melepas ataupun memasang batu gerinda ini harus tekan supaya enggak kasar geser, geser ya teman-teman dan bagian samping ini ada spesifikasinya yaitu voltasenya 220 wattnya itu 8400 ya untuk diameter gerindanya sendiri yaitu 100 mili atau 4 inci dan kecepatannya ini sendiri yaitu 10.000 rpm ini cukup cepat teman-teman ya kecepatannya ini cepat sekali yaitu 10.000 rpm dan ini 50 per 60 Hz ya teman-teman dan ini 72 menit per sekon ya teman-teman atau sana Hitachi G10SQ atau Hitachi Koki dari spesifikasinya ini juga cukup oke okay, dibanding dengan teman-temannya Hitachi yang lain ini memang speknya mantep ya wattnya tinggi RPM nya cukup cepat ini cukup bagus ini untuk Hitachi G10SQ ini dan kalau dilihat dari segi saklarnya yang paling unik ini seperti ini, teman-teman. Yeah. Dari atas ke bawah ini saklar yeah. semuanya jadi cukup panjang ya saklarnya, yeah. hampir seperti yeah. yeah. bodinya yeah. ini ya, teman -teman. panjang, ya yeah. teman-teman. Panjang sekali ini saklarnya, yeah. ya. juga seperti ini, kalau kelihatan segelas itu hampir kelihatan nggak yeah. ada saklarnya, ya. Padahal ini saklar yeah. untuk atau switch on off, ya teman-teman. Hmm. Dan ketika kita membunyikan, kita ya tekan seperti ini nggak bisa. Ini masih ngunci, jadi kalau teman-teman ini ditaruh dicolokin, tekan sini ini nggak akan nyala ya jadi lebih untuk pengaman ya teman-teman ini harus ditekan dulu ketika kita menyalakan seperti ini baru dia mau menyala atau di ini belakang ini mau menekan jadi mesinnya bisa nyala itu seperti itu untuk penyalaannya sendiri dari Hitachi G10 SQ ini karena saklarnya ini desainnya beda dari yang lain jadi ini harus tekan dulu baru ini mau menekan ke bawah jadi mesinnya juga baru mau menyala dan saya akan coba praktekin seperti apa untuk penyalaannya ya teman-teman untuk menghidupkannya ini oke okay? Itulah, teman-teman, ya, untuk proses cara penyalaannya Hitachi G10SQ ini dan untuk kabelnya sendiri. Ini panjangnya mungkin sekitar 2 meteran, ya, enggak terlalu panjang juga, enggak terlalu pendek, ya, untuk kabelnya sendiri. Dan kita akan langsung aja tes bunyinya, ya, teman-teman, kurang lebih selama satu menit itu seperti apa hasilnya untuk gerinda Hitachi G10SQ ini. seperti itulah tadi teman-teman bunyinya untuk gerinda dari Hitachi G10SQ ini ya Bunyinya cukup halus ya menurut saya pribadi dibandingkan dengan yang G10SS atau adiknya G10SQ ini cukup halus ini dibanding dengan Hitachi Untuk harganya sendiri yaitu sekitar 1 jutaan Ini lebih mahal ya jauh dibanding dengan G10SS ya itu mungkin g 10 dapat 3 ini dapat satu ya teman-teman dan untuk saklarnya sendiri menurut saya ini ya untuk diterapkan di Indonesia ini mungkin terlalu ribet ya untuk penggunaan saklar seperti ini atau switch on off yang seperti ini ya teman-teman dan untuk wattnya sendiri ini juga mantep ya karena 840 watt wattnya juga gede ya tapi pasti tenaganya ini gede teman-teman ya oke itulah sedikit review dari Hitachi G11 ini dan oh iya dan ini untuk beratnya sendiri G11 ini yaitu sekitar 2 kilo teman-teman cukup berat juga ya dibanding dengan tipe-tipe gerinda yang lain teman-teman terima kasih apabila ada pertanyaan silahkan tanyakan di kolom komentar jangan lupa untuk like share komen dan subscribe wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh